Pamiarsa, yadiastun Bali sampun ngranjing PPKM level 3 tur pawatesan katedunang, nanging protokol kesehatan ring upacara agama patut katincapang. Silih tunggilnyane antuk ngwatesin angga tur nyangkepin kawentenan sarana panyokong prokes. Bali wantah pinaka tradisi adat lan budaya sane sampun katami daweg ring tur kelestarian. Nanging rauh mangkin ring tengahing gering agung COVID-19 antuk pawatesan-pawatesanipun luire marupa kawijakan wiadin awig-awig desa wantah matetujon antuk nambakin panglalah virus corona. Nanging sane ngranjing kategori upacara sane sida mamargi, paneleban prokes tur seselah saking tim Satgas ring suang-suang wewidangan patut katincapang. Tetujonnyane antuk nambakin upacara agama kadadosang klaster anyar panglalah COVID-19. Jadi kami dalam proses mapangayah atau kemudian mengambil karya itu kami, apa namanya, bertahap. Jadi ada kelompok-kelompok. Kelompok hari ini mungkin satu kelompok, selanjutnya kelompok lain. Jadi polanya kami begitu. Kami sangat ketat dalam menjalankan protokol kesehatan. Semua fasilitas prokes kami sediakan. Kemudian, apa namanya, kita juga memiliki aturan. Sebelum karya ini diselenggarakan, kami punya aturan secara internal. Misalnya kalau OTG dia dilarang untuk datang ngayah. Kemudian orang yang batuk, pilek, demam, kami juga larang. Walaupun itu statusnya misalnya, apa namanya, negatif. Karena kami ingin meminimalisir kemungkinan adanya penyebaran atau kemungkinan adanya orang yang terkena virus ikut mapangayah. Itu salah satu yang kami lakukan dalam proses mengatasi dalam situasi pandemi COVID-19 ini. Tios nyiagayang sarana panyokong prokes, krama taler kapatutang nganggen masker, ngwatesin wilangan angga wiadin ngepah galah antuk ngaturang ngayah, sane pinaka silih tunggil pidabdab mangda upacara agama miwah prokes sida mamargi imbang. Juliano, Bali TV.